Kürzeste Kochsendung der Schweiz wurde Ihnen präsentiert von Schweizer Fleisch. Alles andere ist Beilage.